Horas madihita di buasan minggon, ima minggu info katpit tanggal 22 Februari 2026. Topik di minggu tasadarion, jonok do debata uju jojo au. Merede mahita sen bukuede nomor 257 ayat sada 1 tolu, dia tolu jong mahita. Mari hite guaren debata ama, dohot guarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarnya to di perbadian atau mapalangit dohot tanoon. Amin. Songnon di dok Tuhan Jehova, jauh maahu jala alusak kumaibana, saya dong anakku do ibana juppa hagugotan, paluakku do ibana jala marmulia ibana bahenokku, saya pamahapokku do ibana sarimatua, martua do nahudul di pangodianan ni natimibuli, jalan amia dia linggoman ni pargona suatu dosan, nama dok tu Jehova, haporusaku jala partano batuakku, debatakku marhaporusan tuhodo hau, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanamin na di banogijang, asi maroham di hami halak nagalion, di idaho nagugodo musunami, say talo do hami di bahin ala ni hagalion nami, di bahenihu pangido hami tuho, say pargugoy jala pamonang mahami, maralohon musui marite-hite panaunon ni anakmu, haholongan di roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin.
Mari dihita sen bukwede nomor 6 ayat 4. Patik ni debata di mingguta di manugoton iban tersurat di Psalmen bidu 50 ayat 15. Jala jowo mu au jumpa di hari hagogotan asa hupalua ho asa dipuji ho ahu atong rang mangidogo may hita siya Tuhan debata ale Tuhan debata say pergugui maahu mangulahon nobar tupati ni. Amin. Mari dihitia sian bukwede 424 ayat 2 taba 4 di ayat 4 jong mahita. Tato poti mado sata dagudang itu ado pandi debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargo na suatu dosan para sirohan na sumurung aman di Tuhan Yesus Kristus si pagulu kami. Kami halak pardosan na dangulon ro tujulon ni habangsa habadion mi. Manopoti jalaman nganggukon dosa nami. Masa jojot duhar say kami ho marhiti-hiti pikiran dot. Hata doho pambainan namin naroy. Dangu hahulungi hami ho siyan nasa rohan nami. Doho nasa ati-ati nami, doho nasa todi nami, doho nasa gugu nami. Nangadongan nami dang doson diri nami hubain kami. Di bahini tamaduri masanmu jala uhumonmu kami. Tuhan matian saling-deling nai. Alay ni mapurus mahamit naik tu asini roham na gudangi. Mangido siyan nasa rohan nami hasisani dosa nami saluna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus an aholongan ni roham, say pangulo hami dohot alani guarm nuna badiay,
Ali Tuhan, saya si maruham dihami halak nadangulon. Amin. Baga-baga taringot Tuhai sani dosatta. Songnod doha tani Jahoba. Unang homa biar ayahu do siluluoh no. Nunga pola hujo guarmu ahu na punaho. Asangapon mani di batana di gijang. Amin. Mari dihita sian bukwede nomor 310 ayat 1. Epistel di Minggut tadi bugasan sadarion imana tersurat di Matius bid 24 mamuka sian ayat sada sahat rodiaya 10 sada tajahama margat tisori. Dungi di togioto di imba Yesus tu halongonan asa dujuni si bulisi ibana. Dungi di dapotor si pangujunu ni maibana nin nama molo tutuho anak ni debata dokon mabatuon gabe si panganon. Dungi di togion si bulisi maibana tuhuta na badiai di pajongjong maibana tu atas bagas joroi dunginin na mamadok ibana. Dunginin na Jesus mamadok ibana doho doon di dok surati dan jadi ujunammu Tuhan dewatam. Salhu na ilihonok kudo tuho molo olo ho marsobat wahu. Dungi di tadiku si bulisi maibana jadi Roma akka pardi surgo marhobasi di ibana otak mi masahakna martua donato mangihon atani bata jalan dau peopsa. Amen. Mari dihita sen buku Eden 246 ayat 1 ayat 2 di ayat 2 jong mahita.
hatanya kumahata porsiaw tadi songon na dadak kun de dongata sa porsiaw di sadok portiwion ra mahita madok ahau porsia di debata Jehova ido ama perguna suatu dosan na tumapalangi dohotan ahau porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sadai iman itu buhon si Maria na gabi-gabi siaton di porbadia andorang suabubuan ido tuhatana tumaon nabi di panghuman di silatus nama te tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu bana turu nung di tanum na mulak mangulu di hari patuluhon nama na itu surgo lauhudu tu siamu de debata Jehova amanai pargo kono suatu dosani di sibai bana pai maulua sogo tanon au menghumi halak nama undo namate au porsea itonde probadia jaladong sada huria dabadia huria atau panala Kristen akan dabadia do esan ni dosa do dihatai naman dok mulak mangulu do sogot daging halak nang mate do jangoruan nasora sudah amin tabi gima maride punguan ina Kamis Dudu timan numusay dohot ina Debora.
diudu tima dohot ina Deborah.
Tabigima titing namasa di huriata dibugasan da sa minggon. Warta Jemaat HKBP Depok 2, Resok Depok 2. Minggu Impokapit 22 Februari 2026. Aneka warta yang mengikuti pelayanan gereja. Jumlah jemaat yang mengikuti kegiatan pelayanan di gereja kita dalam minggu ini sebanyak 1.263 halak. Paduahon konsultasi gizi. Sadarion Minggu 22 Februari 2026. Duksipul Parmingguan pukul 10. Seksi Kesehatan Patupahon konsultasi gizi maringanan di ruang kesehatan. Napatuluhon Parguru Malua khusus. Huria membuka pendaftaran Parguru Malua khusus tuaka mahasiswa doho Parkarejo. Dihita nanaeng mandohoti asa mendaftar matu parhalado manang situa sektor. Napaupaton jadwal parmingguan. Jadwal parmingguan di Huriata mulai Minggu 15 Februari 2026. A. Parmingguan manogot manang umum pukul 7 WIB bahasa Indonesia. B. Parmingguan pra remaja doho remaja kelas sada sahatu kelas 3 SMP doho pelajar sidi pukul 7 WIB. C. Parmingguan sekolah minggu pukul 10 WIB. D. Parmingguan siang manang umum pukul 10 WIB bahasa Batak. E. Parmingguan sore manang umum pukul 10 WIB bahasa Indonesia. Napalimahon soso-soso. Bagi orang tua pelajar sidi dan anak-anak pelajar sidi agar mengikuti kebaktian sektor di setiap minggu di sektor masing-masing. Bagi anak-anak kita remaja atau SMA, pelajar sidi dan kelas 1 sampai kelas 3 SMP mulai Minggu 15 Februari 2026 supaya bergabung mengikuti kebaktian Minggu Remaja pukul 7 WIB. Mohon kerjasama para orang tua, anak-anak SMP, pra remaja, remaja, dan pelajar sidi. Naponopon sumbangan jam dinding. Di Jalahuriaondo sumbangan sian tim sending berupa 1 buah jam dinding mauliatema di Pasahat Huria tu tim sending. Napapituhon sumbangan operasional gereja. Duksipul Parmingguon Pasahatot tama bantuan dana operasional Huria di bagasan amplop tapasaha ma di pitu jolo ni gereja mauliatema di haradeota saluhuna. Napawaluhon bunga altar. Bunga altar mingguon persembahan keluarga AM Manurung situa AMN Boru Barimbing sektor 2 Betania mauliatema di Pasahat Huria Tunasida. Akaruas ni Huria sektor manakpunguan nanaing patupahong bunga altar boima dihubungi sekretariat gereja. Napasiyahon diakoni sosial Huria. Domu tu keputusan di rapat Huria di hari Minggu 11 Januari 2026. Laho patoguhon panguluan nina masiurupan manang gotong royong jala paturehon ulaon para sinirohaon manang berdiakonia di tonga-tonga ni Huria taringot tu iuran diakoni sosial songonomma partordingna. A. Pangurupion mananguang duka sian Huria godangna 5 juta rupiah jala dipasaha mai
tuaka ruas naung pasahaton iuran sosial di tahun nasalpu manang 2025. Asaboi toktong uang duka manang dana sosial, hot toktong mardalan manang lancar, manupak tu akadongan na makapurluhon. B. Ruas na baru mendaftar. Tuhita ruas na baru, tapasaha ma iuran diakoni sosial godangna 250.000. Jalaboido dicicil, tapasaha ma mardongal las ni roha, bain hasangapon di goar ni tuhatta. C. Iuran diakoni sosial, ima haporluanna, kunjungan ruas na marsahid, batuan duka, bingkisan kasih saat Natal manang si palas roha, dohot akkana asing. Namangihut pertanyaan sektor. Sektor Sadamoria, dibagas ni keluarga Esmanulang boru na 70 nahyan. Sektor 2 Betania, dibagas ni keluarga El Sinaga boru Simanjuttak. Sektor Tolu Kapernaum, dibagas ni keluarga Situaen Sigalingging boru Manalu. Sektor Opas Sinai, dibagas ni keluarga Hadi Simatupang boru Harianja. Sektor Limakana, dibagas ni keluarga Daniel J. Sitopul boru Sihombing. Sektor Onom Betsaida, dibagas ni keluarga MC Morakir boru Sianipar. Sektor Pitu Karmel, dibagas ni keluarga S. Sagala boru Pardede. Sektor Ualu Hermon, dibagas ni keluarga S. Siagian boru Sidabutar. Sektor Sia Bethlehem, dibagas ni keluarga P. Sirait boru Hutahayan sekaligus Mangapuli. Sektor 10 Nasaret, dibagas ni keluarga J. Manulang boru Banjarnahor. Sektor 10 Sada Jeriko, dibagas ni keluarga Nyonya Sianipar MB boru Nadeak. Sektor 10 2 Mahanaim, dibagas ni keluarga PTH Sianipar boru Siahan. Sektor 10 Tolu Galilea, dibagas ni keluarga Situa MKS Rumah Horbo boru Silitonga. Alamat doho jam masuk pertanyaan di sektor boy madiida di warta PDF manang acara tinongos ni situa sektor di ganup sektor. Bagian napaduahon tik-tik parhepengon. Saldo ni Huria di bagasan mingguon 21 Februari 2026. Tuhuria 337 juta 440.216 rupiah. Tu pusat 331.210 sia. Sosial 15 juta 807.110 rupiah. Pembangunan kosong transitoria 800.000. Sai di pasu-pasu tuatta makapeliani nang ulaon di huriaon bahe sangap di guarna jalalas ni roha di hitarwasna. Akatikting na sujinahahon. Boy mata jaha di warta naung sahat tu hitabe. Atok songoni masaha ni tikting di huriatta di bagasan na samingguon. Tapi kima korsian lansia.
Mari de mahita sen bukwede
nomor 120 mamukai sada do satu rusna lalu semata papungu pilihan sada A do sada B. Damen di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Turpuk manang hata ni debata
di parminggota di bagasan tikion ima na dibuat sian buku andung bidu tolu mamuka sian ayat 40 sia sahat rodi ayat 57 songono ma didok sai mabak-bak do ilu-ilu ni mataku dang marpat sadian dang marhasonangan paima manatap manonggor Jahoba sian banua gijang mataku pahol sorohaku taringot tu saluhut boru ni hutaku sai di paburu-buru musuku doahu songon pidong suada paralaan nunga diredepon nasida ngoluku di bagasan godung lam ditepas sodope batu tuau nunga pola disalpui aek uluku pola hudok tos maanon hosaki jadi hupa jauh-jauh magoarmu ale Jahoba sian godung apala nabagasi ditangyo kodo suaraku unang tung padau pinggolmu sian hoi-hoi ki dot sian angguk-angguk ki jonok doho di ari uju na jauh-jauh au tuho nimudo unako mabiar ido sahakna kita nahina holongan ni debata mangadung menangis meratap adong sia kita nasohya tangis anggoti kidak danak tangis dohita alai dung magodang tangis do iya anggo dung lansia unang papola disukun apalagi aka ina hana jot-jot mah tuma tangis tari luwilu didok mabak-bak ilu-iluku kita nahina holongan itu hata mangadung menangis dan adong batasan dada holan tikidak danak dungi dung magodang masa saya tangis so cengeng mahu kan ale adong do halak nakpe pojot pakilalana susah marsak alai dan adong pola tangis ibana didok mai tangis disi habunian dia menangis di tempat yang sepi dia menangis sendiri dak pola rikot halak paboto-boto sungguh dia parnia hapakku gak perlu selalu orang tahu penderitaanku ayah dong do halak hirana buha matahe mulu susah ibana kalau dia susah dipanggil rohana hira dipanggil rohana iko sude jol mai maboto lungun ni rohana arsak ni rohana hasusa anna omana didok konna baper muludang di paroha hodonganna dua godangna mura muru emosi madokot si dohononna dang boy tenang ikon na bolang halak buka si pareonna mabegay bana spesial khusus alay na paduahon adong do halak mula marsak ibana dang tartangis son ibana
napaduahon godang na biyama. Iya. Murama ibana. Pemana diokon na. Ura tari luilu. Sedih sendiri. Ope. Tongdo pakorhon na. Mura tersinggung. Jangan disinggung dianya. Tumagunan mah pinadau diri. Urian itu hatta menangis, mengadungi, meratap, itu bisa terjadi pada siapa saja. Unang dok kita, nagugui, dak kaya tangis. Unang dok kita, halak namora, nasuksuk artana, dak kaya tangis. Anggo nasusa do, kurangan ibana, anggo na menangis, meratap, mengadungi, ngasih panganon nai. Sudah itu terus, sudah itu terus. Taingo do, ise do tahe nagugui, kan, di Bibeli, gogo ibana, boy manaluhon halak Filistin, singa babiat boy ditaluhon. Alai, holan ala nisa daburua, boy gabe mago hagogoon na. Ise do tahi? Ise? Si Simpson. Sahalak nagogo, orang yang kuat, alai dina, terbongkar tarboto, sungguh dia hagalion na, ujungna gabe dirate ibana. Tangis do ibadah, tangis, menangis sejadi-jadinya kepada Tuhan Allah. Mengangguhi, mengadungi, disol-soli, saluhuna. Ido nanaing idauta di bagasan turpukon. Manurirang Jeremia, Nabi Yeremia. Ternyata seorang nabi pun dia bisa menangis. Ternyata Yesus boy do tangis ibana. Tangis martangyangi ibana di porlak Eden. Ido tahe di porlak Eden do. Wah, berarti kodok-kodok kita. Tohodo di porlak Eden? Di Getsemane. Kan? Jadi tangis ibana. Orang kuat pun, siapapun bisa menangis. Alanii amanginang, molo susah pakilalata, marukilita, unang mailahita tangis. Alay unang tangis samu, unang tangis sita, tua kasudut do poso keluarga muda, jangan nangis. Lau mak, adang be, mulak maau. Tujabunina tua-tuai, kembali ke rumah orang tua, jangan. Unang pola tangis tu inang si matua. Kan? Tapi menangislah kepada Tuhan. Songon panurirang Jeremia. Marsak ibana hacit pakilalanas. Nah hacitan diida ibana masa luhut na masai dinatar buangi bangso Jehuda ini. Orang yang terbuang pasti hacitan do. Alai kita dak terbuang, kita tidak ada yang terbuang. Alai boy do pakilalata songuna di blokok kita, tidak dianggap. Dan di paretok kobe akahana teh di punguan adat dan mangulos biate. Itu ninna. Lansia pe olodo dan dianggap akayanakon nabe. Udahlah bapak mama tenang aja lah di situ, tahu apa sih?
Kan terima aja lah udah lansia pun jangan banyak-banyak maunya. Orang muda pun adong do nama kilala aladang apalah dihilai bana urang denggan par kerejo aku. Orang tuaku tidak apalah menghargai aku. Pakilalaan di belokon. Ido nadidodo ni panurirang Jeremia. Pakilalaan ni halak Juda di habuangan Babel. Ido gabe didok, say mabak bakdo ilu-ilu ni mataku dang mar pacadian, dang mar hasonangan. Aku terus menangis. Terus menangis. Kabayak ko mamalo sa ito orang natangis. Kan adok sada ina, ala nga mabalu ibana. Jadi anak kon na, nang adong na mabayin sonang rohana, adong na rumah tangga na dak totu, adok sikola, dangolo, manguduti sikola na. Ragam ma. Jadi saya tangis, may ibana saya tangis. Na sudah mangapuli ibana, dang adong diat turehon ibana. Hape, dungadong mamadok sungunon. Inang, saya hulan natangis so. Anon, mulo saya hulan natangis so. Sega manon si malolong mi, sudah manon ilu-ilu mi. Mulo saya hulan na usedo ilumi, air matamu tumpah terus. Nanti dia kering, lalu ya sega mak dang marnida beho. Olan didok songoni terso tangis nai. Adang bah. So tung gabi dang marnida au. So tung mapi tung au. Alay dison panurirang Jeremia didok say mabak-bak maraburan iluna terus-terus. Dang adong biari bana, dang adong parduli bana. Habis petaho. Ilu-ilu. Dinatangis ibana ketika dia menangis, ada ulan natangis. Mungkin olo do hita songoni tangis di sabunian. Ulan natangis, ale adong nalupa. Tangis kita, jangan disimpan-simpan. Ndak pala mailah hita tangis. Aka ama pe boy do tangis ate. Menangislah. Molo di idahamu songon nasing-nasing gaya ni aka inat tadi jabu bah. Gugu manunggat inat taodah. Ape sudah dulu hupasahat. Sudah na hujaloi hupasahat. Ape gugu manunggahi. Tangis samu. Ale unang pala jolo di jolo ni inat tay. Anun gabe. Natokan. Tangis mahamu di sihabunian. Ale una kolan na tangis. Hut do didok lison. Paima manatap manonggor Jahoba sian Banua Gijang. Adong pakiriman, ada pengharapan. Jadi bukan tangis padelean. Dungidang mangan be ibana. Menangis sampai tidak makan. Dan akhirnya dung acitan. Atau menangis, saya ulang tangis, saya sudah dipangani. Makan terus. Nama gua kok atau mak. Aina manguluan, sahali mangulu, bah mate, sudahlah. Nah, anggoi guarna padelean, putus asa. Menangis menuju satu pengharapan. Molodong hutangison puas mahu hilala. Puasnya kenapa? Karena ada Tuhan yang melihat. Dang modem Tuhan tidak tidur. Dak kurang parbinegia Tuhan tidak kurang pendengaran. Tuhan tahu. Malah suara nasotar BGP tangis di sihabuniani. Saya mau kikokik ibana, saya mau kikokik ditahan. Unang diboto anak kokon. Unang diboto borukon na tangis au. Unang diboto mama, bapak na songon hutabuniho mah. Nangis. Boleh saja, tapi alay ikon adong pakirimon. Persea marpanatap do manonggor do Jahoba sian Banua Gijang. Bahasa saya tangis panurirang Jeremia. Tak tertahan di bana. Dang taringot tu diri na sadiri na pinikiran na.
Dia bukan memikirkan kepentingan dirinya. Bukan dia yang sendiri merasa kesakitan. Alai dipakilala nibana sungguh dia hacit ni bangsonai. Aduh, sungguh dia matahe. Dia merasa prihatin. Di situasi kondisi nak prihatin sungguh ni. Satu nak bola do tangis ibana. Dipakilala nibana. Dia merasakan penderitaan bangsanya adalah penderitaannya sendiri. Dan masa bodoh ibana. Nah tapi ibana. Nah masa tu ibana dang hapala acit na songon ni akat toropan di bangso juda di hati hai. Boy ma ibana songon na palubak ko diri na. Masuk tu santu istana ibana. Mardongan do akka pejabat iboy ma. Alay tong do marukil ibana. Makanya saya tangis ma ibana. Songon dia ma pakilalaan ni Jeremia. Nah tapi boy ibana hira na paluaw diri na. Umo sasatokin. Alay tong dang sonang roana didok. Saya dipaburu-buru, musuhku doau songon pidong. Aku merasakan seperti dikejar-kejar musuh, seperti seekor burung. Aru tahe mulu di huta, di bayam matokan, ira naing mangahap akapidungi. Ini terperangkap mak. Di Roma. Ira songoni mah pakilalan Jeremia. Dia merasa musuh itu sepertinya sudah terus. Dungi di dok use. Nunga diredep pondasida ngoluku tu bagasan godung. Lam ditopasot dope batu tuau. Taingut ate. Si Yusuf. Kan. Dina didabuhon. Ahana ibana. Didabuhon tu sumur. Nga diikat di dabuhon asa mate mahodisi. Buhama pakilalani si Yusuf di hati hai. Songoni nang si Apostel Paulus. Ditakup ibana ala mamaritahuan barita nauli. Diurukon. Dakolan diurukon. Ditali dirate do tanganna do pakna. Dungi. Dipak masuk mak. Tuhurungan. Penjara yang begitu gelap gulita. Dindingnya berlapis-lapis. Kita dak sumuni. Alai do boy do pakilalata. Dina huma susah hita. Dina tahilala. Ngamangi do pangurupion tu sondang adong pangurupion. Hirana sosak pakilalata. Hirana didabuon tu lubang. Kita merasa sesak. Dari mana lagi ini? Aku sudah menangis. Apa lagi ini? Omma bui mabayan halak gabe. Naik matensina. Roma sahid. Bukan hanya badan yang sakit sebenarnya. Alai ala pikiran na ngamar sahid, rohana marsahid. Ujungna. Marsahid manang pamatangna. Galema ibana. Dungi didok use, nunga pola disalpui aek uluku. Naing lonong nama ibana, hampir mau tenggelam. Bukan mau tenggelam lagi, sudah. Sudah dilewati, air sudah melewati kepalaku. Pola do didok, tosma anon hosaki. Taingot si Jonate. Yunus ketika dia ditelan, deke nabalgai. Ditelan ikan yang besar. Golap pakilalana di dalam perut ikan. Kalau aku matilah aku sudah. Habislah. Hiado pakilalata songoni. Tersosak kita, buntu semuanya. Sopit tahilala. Tidak ada lagi pertolongan. Kemana kita? Meludang adong be. Akan nasotahan ujungna buama. Bangalo ma ibana. Ditopasot usad, ditopasot tuson. Madada ma. Dipilih ma. Dalan hamaguani. Ulaun. Hajahaton. Kita nahinaholongan itu hata. Heado hita makilala hira naing mate pakilalata. Habis sudah. Tosma anon hosaki. Ido pakilala nisi panurirang Jeremia. Dina songoni ibana.
ketika dia merasakan seperti itu, sudah tidak tahu lagi harus mengadu kepada siapa. Mangaluhon bangsonaon, paimahimahon haluaon. Jadi didok. Jadi hupa jauh-jauh magowarmu, aleja hoba sian godung, apalah nabagasi. Godung, ya, bangunan, lubang yang dalam. Mun lau maju guarni debat apa? Ini kan membutuhkan usaha. Makin ait ngelewat tu si maju jungna. Tentu ini butuh perjuangan memanggil nama Tuhan. Makanya mau adong akan namar sahid kan. Saya tapaingot mak. Molo dang boy be marulaon nabadi ya. Saya tahu si pemadi si pareon nai. Ingat jauh Tuhani. Yesus, Yesus, Yesus. Tiop au. Ramoti daging dotod diku. Itu si dohonon. Kan adong do pemahaman. Ju pangulani huria. Panggil parhalado. Asa marulaon nabadia. Asa malum. Apa dang malum? Bah, namuhado tahe. Ju. Kan? Apa malum? Matok kan? Pisan malum. Di sini enggak sembuh. Namuhado tahe. Bukan itu yang pertama. Narumikot. Dia mah. Dipaingot. Jogoarni Tuhani. Tiop gomos. Dokon. Sahatu homa todiku. Dokon. Tosma anon hosaki Tuhan. Itu dah. Maju guarni debata. Nah tapi ngagale, nah tapi songuna sosak, benar-benar memang ikon marsitutu berjuang memanggil nama Tuhan. Kalau enak-enak manggil nama Tuhan, siapa yang nggak tahu? Tuhan Yesus diujuni male-malean ibana, Roma simbolisi. Margabu simbolisi. Bain masongonon ini begitu begini. Alai hotdo. Natar surati. Firman Tuhan mengatakan begini. Memang ikut marsitutu. Nata pemale Yesus. Diujuni alai hotdo. Dia fokus. Bukan itu. Bukan soal makanan. Bukan soal kekayaan. Bukan soal diramoti. Tapi fokus mempercayakan. Persea. Di batado. Si sobaon. Kita nahina holongan itu hata. Kan molo sedang susah hita. Kan sopit. Sungun nabuhama tahaye. Dan tanyak tai. Ulu doholan. Balua ma'au Tuhan. Dan nasorikot. Malua sian akahasusani. Bukan gak perlu. Memang itu perlu. Alay sada do. Modal di hita dia mah. Pargogoi au Tuhan. Ido na dipasahat si Jeremia dung dibereng. Ira leleng nai do pero pangurupionon. Leleng nai do pero haluau do tong. Wujo ma Tuhan ni. Tos ma anon hosaki. Hagogo onido. Ay molo nga margogo hita mangadopi akan namasa di ngolukta dope. Dan napola hira pahlawan hita. Mari aku kuat. Sudah kuat aku ini. Dan pola songon. Kekuatan dari Tuhan. Hagogo siap debata. Ayang maparukilon si tawononi. Dan boy dohono tasomaho. Jolo kuat maau. Jolo songonon tidak bisa. Dan marpaima si tawononi. Parukilon tidak menunggu kita. Tunggu dulu kuat ya. Tidak bisa. Tiki susah. Tiki galeh kita. Ya bisa jadi. Alai saya tapangi dodo. Saya padau mahami sian pangujunan. Karena kita merasa lemah.
Galedo hita. Alani ido tapang idon gogo siya debata. Marhite dia maju guarna. Hira na mencas doi, mencerger. Begitu tak joguar ni Tuhan ni, tak tatu sih. Hira na roh kekuatan hagogo oni. Kan molo saya tangis kita tangis mangangguhi. Tapa buat tu debata. Dungi adong pakai lelata. Tapi susah dope, dan adong dope jalan keluar. Alai hira na lubang pakai lelata. Daku bawa tu hita. Martangi yang hita, jauh-jauh tangis hita, marjunggelei. Dungi duk tangis. Ngabe, selesai. Ni ulama ulun niba. Kenapa bisa begitu? Wah, saboy songoni. Ala ido, halak nasay jauh-jauh dok pak debata. Saat do tu ibana hagogoon. Dia mendapat kekuatan. Mendapat energi, asupan, vitamin kembali. Di pargogoi ibana. Toy. HP belum ada jalan keluar. Dan ngadong dapat jalan keluar. Alaikan saya konsentrasi mahita, saya fokus mahita. Tuhan, songon hala Israel. Palua mahami. Alai ro debata daksonari. Bukan sekarang, nanti. Puasa saya nanti. Adong, sakap ni debata na asing. Salam ditadahamu hahurangan muna. Salam ditadahamu ise debata. Salam marsigatu kamu tu debata. Marsi hohot hanya kepada Tuhan saja. Kalau gampang-gampang, begitu dipanggil sekali, Tuhan langsung menolong. Wah, itu tantangan. Jauh-jauh, terus memanggil nama Tuhan. Kita nahin holongan itu hatta. Porsea dosi Jeremia di dokibana. Ditangihon hodo suaraku. Unang tung padao pinggol musian hoi ki dot sian angguk ki. Jonok doho di ari uju na jojo au tuho nimudo unang mabiar ho. Panurirang Jeremia Persea. Tuhan itu mendengar suaranya. Jadi sekolah adong nada dasar. Maju tu hati ya deh. Mau lepas musik, merede, kur, adong nada dasar dah kan? Anon sotung sumbang anon, sotung boha matahe. Anggo tu hati, nada dasar nasongod dia patahoi, manang naso boha matahoi. Tuhan siap mendengar. Dan ada pula persiapan. Kan? Ay boy, do tangis sita jauh-jauh di sihabunian. Ala itu debata do hita jauh-jauh. Satia maju goarni debata. Satia mangido tu debata. Satia pasato diri tu debata. Marite. Nah menangis, meratap, mengadungi. Ala ingot di bagasan tangiang. Asa boha. Asa dapat kita gogo. Unang habis tangis. Selesai sudah. Dan ngadongi. Hanya menangis. Dung tangis sita, martangi yang mahita, jugulok kamu mah, martangi yang. Tangis mahamu di bagasan tangi yang muna. Porsea, na di tangi hot debatado, ya ka angguk tai. Percaya bahwa Tuhan mendengar tangis kita, ratapan kita. Maju guarni debata, tetap pilihan nomor 1. Nomor 2, nomor 3, nanti dulu. Ai molo tajo guarni debata, memang dang manigor adong langsung alusna. Dungijut marohata. Kasongoni do hajol maut tei. Dina tajo guarni anak kota, manang guarni dongata. HP hira so ditangihon dan dia lusi dungijut marohata. Mahajol maotta. Ale neng bae nota songoni tutu hatai. Ai sehor wahita. Lomoni Tuhani sadihari. Suka-sukanya Tuhan kapan mau menjawab. Molo dang manigor dia lusi bukan berarti Tuhan tidak mendengar. Tuhan tetap dengar.
Satu kali, satu kali pe, nggak ditanggung. Bahkan 1/4 kali pun Tuhan sudah mendengar. Dungita pangiar maswarata, tapagogo, silakan saja. Sampai marporo petaho. Tapi Tuhan punya kuasa. Hak di debatado. Sadihari naing mangalusi. Nah pasti begion ni Tuhan itu. Ditangihon pasti Tuhan mendengar. Alani unang ragu, unang madele. Bukan menangis karena putus asa. Bukan menangis karena tidak tahu lagi tabrak sana tabrak sini. Sudahlah. Bukan. Dak tangis padelean. Bukan menangis putus asa kecewa berkepanjangan. Bukan. Alai tangis di bagasan pakirimon na mangolu. Di bagasan haporsiaon. Na ditangiot debatado. Na leonon na gogo tuau. Mengadupi salut na masaon. Kalau sudah diberi kekuatan apa lagi? Ngolong ngamar gogo hita totu tenang mapikirat. Matahiyate. Sungguh dia matahiyate. Bagaimana ya? Tapi kalau kita sudah lemah. Mersahik mak. Jangan dong berohata. Masa bodoh lah. Pasobu madisi. Maju guarni debata. Jauh-jauh hita di bagasan tangista. Ido pangalapan apul-apul dot gogo. Itulah sumber penghiburan dan kekuatan. Holan saya natangis doh. Saya horwa persoalan ala nama tangis. Apakah persoalan akan selesai dengan menangis? Imadah. Dang boy saya nian. Alai paling tidak. Sungguh lubang pakilalaku molong ngatangis. Kenapa bisa begitu? Ala nahuhilala. Dinatangis siau. Jauh-jauh au tu debata. Ditangi debata hirana dilabuku Tuhan nih. Wah sonang nai. Sepertinya Tuhan berada di samping saya. Dungi ditopak-topak emak. Dielek au. Sabarlah sabar. Sabar ya amang. Sabar ya inang. Aduh pe. Sungun hita tuak kaya anak kotai. Dan boy terlihat kita. Belum bisa kita memberikan apa yang diminta. Alai topak-topak. Iyalah yamangnya. Martanya yang mahita da. Anggiak boy. Mudah-mudahan nanti bisa lah ya. Ya kita dapatlah nanti ya. Ya sudah lama nginang. Nah terjadi BA madohodota. Sonari. Ya. Tapasa batu tuhata. Kan. Ya sehat mah. Margogo mak. Ya sudahlah. Baik-baiklah kau ya. Berubahlah ya. Itu kan. Jadi tuhata ya pesonguni do. Dan dilean. Alai. Rap. Do debata. Do tita. Itulah kekuatan. Penghiburan. Jadi. Tuk peso di pelua do pe halak Israel. Alai. Polandia puli pe. Nungi di pasat si panurang Jeremia mak. Aduan ditikina paluau ni debata mahamu. Unak pola hitam marpangu sadia tu pikirata gogotat sadiri. Adong don non dalan ni debata. Dang adong naso tarpatu pa debata. Ternyata terbukti. Dang apala alani angkat senjata halaki. Tidak perlu mereka berperang. Bangsa yang lain yang memerangi Babel. Akhirna ujungna maluama. Halak nasatia maju debata. Dungi. Roma debata. Jokom disuruh masuru-suruan na lane. Songon na Tuhan Yesus. Alas saya satia marsiohot Yesus. Lau mahonay bulis. Hanya Tuhan Allah yang patut disembah. Dungi Roma kasuru-suruan makobasi Tuhan Yesus. Orang-orang yang setia. Iya. Tuhan Allah akan menyuruh. Suruhan di debatado. Ya todinai. Suruh-suruan nai. Kan. Mangalion gogo tuhita. Mangapuli rohata. Marhite dia. Marhite hatana. Marhite dia. Tabereng mata payut-yut makan masa. Wih. Ayah dong dope apa na susah sian ngawate. Di jebu nga dong na marsahit. Alay on. Nga marsahit. Alay dang boy dibuan marubat. Wah. Berarti. Ya. Muliate ma Tuhan. Gabi apul-apul. Menjadi penghiburan, menjadi kekuatan, dicas lagi. Dapat vitamin. Ujung naga behehe mamuse ibana. Mak, niado pamak, ni dalanan mak. Hidup ini harus terus berjalan. Tidak bisa. So masongoni, jolo sidung majo persoalan nos sada-sada. Beres dulu satu-satu, baru nanti begini begitu. Tidak.
Apapun persoalannya hidup ini terus berjalan. Dakea di paima ngulutai partikian nih. Tunggu ya, waktunya ditunda dulu. Jolo kuat majoho. Lulus dulu ini, beres dulu persoalanmu, tidak pernah. Aka persoalan dakea paimau kita rodo terus. Persoalan akan selalu datang, satu silih berganti. Tinggal bagaimana kita kekuatan kita. Asa margogo kita supaya kita kuat. Hidup kan. Jonok do debata uju jojo au tu ibana. Tuhan dekat tak kala aku memanggilnya. Ay mo lam tapadao dirita. Lam daw mahira tahilala. Pajonok kamuma. Dungi pajonokon nama. Joon nama au. Jadi alusaku maibana. Panggillah nama Tuhan. Berserulah kepada Tuhan. Minggu kita minggu infokapit. Berserulah kepada Tuhan. Joma debata. Tuhan dekat. Joon nama au. Jadi alusaku maibana. Atong tangis kita, dina tangis kita, tangis di sihabunian, nangis kita berdiam-diam, manang tangguk kontu tuhatai, tapangiar suarata, Tuhan urup yau, Tuhan pargogo yau, taingok mak, molo pedang tordipalua hita, alay saya do, debata rapdo tita, ditangihod do suarata, dungi Roma ibana, hubasan na dohita, marhite todina, nasay toktong manggonggop pita. Amen, martangiang mahita. Jehovah Tuhan debata nami, debata para siroha, pinuji pinasangap maguarmu Tuhan. Jol managale situ tu dohami. Nabuhi do Tuhan, hira nama dele hami, molo songgop, molo huadopi hami, yaka parukilon, sitaonon Tuhan tung somargogo dohami alani paingot nami uju gale hami Tuhan uju hiradakku boto hami be ikut tu dia matodongon nami paingot hami asa toktong juju tuho marhitei ma Tuhan gabe margogo hami tarapul hami manahan hami mangadopi akan namasa di bagasan ngulu nami mangasahon ho Tuhan pargogo naso hatu dosani. Ali Tuhan debata Jehovah, wingot tami akadongan nami, natongon gale Tuhan di bagasan parsahiton, di rumah sakit manang na manguduti pengobatan rutin, manang nang mulak sian rumah sakit, Tuhan, homa na mamasu-masu ya kadongan nami mamasu-masu aka ubat, perawatan, istirahat, mangaleon bisuk tu aka dokter, mangalehon nang ketenangan berpikir tuh keluarga asa Tuhan boy gabe adong sada na ikon sipatu pau dia ma Tuhan asa pahatopon hama malum ni parsahiton ni akan nahina holongan ni rohanami alai Tuhan dang mangasaon gogo nami papos rohanami satia doho Tuhan natoktong dolo herom mugogo di hami saluhna dia kadongan nami natongon di bagasan parsahiton ni asa unang mabiar nasida Tuhan. Jehovah Tuhan debata nami saluhut namasa di ngolu nami di tonga-tongani keluarga nami di tonga-tongani huriami di tonga-tongani bangso nami naso tarhatau kami Tuhan asiroham tiroi marohadot pikiran nami saluhutna asa huwoto hami Tuhan songo dia dohami ikon marpikir madoksi dohonon nami mangulahon dia ma Tuhan hobartulomoni rohami na tape disosak hami Tuhan asiroham Tuhan sahatu homa diri nami di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho amin. Tapuji matuhata laos tapasahat na peliata alai toktong husoso kami masih urupa mahita dari kita untuk kita lahu pakiota rap di tonga-tonga ni huriaon tapasahat na bantuan tu operasional dung salpu parmingguan di jolo pitu depan gereja. Melihat mama rede mahita. Tuhan
banyak koma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haruruan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dot na saulibasa na mauliutus upasata mi masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramuti asahu parhasia kami pelianon patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magowarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona guna raja dohon ago rodi di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.